อย่างเช่นก็นี่ครับ อย่างเช่นไซส์นี้นะครับ แล้วก็ไซส์นี้นะครับ ตัวละโล ตัวละโลนะครับผม Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv thoob plaws qhov txhia qhov chaw hauv lub ntiaj teb no uas sawv daws nyiam noj ntses nyiam mus laij hav dej ib yam nkaus li kuv no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov kuv tau coj los hais dua tshiab coj los phaj dua lus tshiab no mas twb yeej vim yog hais tias nyob rau thaj chaw ntawm kuv ntaus ntses no, nyob rau tus dej no, nws yog dej Huab Pas Mos nyob rau ntawm kuv wb nrab qaum ntawm qhov chaw ntaus ntses no ces nws muaj ib lub tsev haus dej haus cawv, ces lawv tso nkauj nrov nrov yog ib tsoom phooj ywg sawv daws ces ua rau nws nrov cov suab nkauj ntawd nkag los lov kuas rau hauv ces tsis hnov lus tham tseeb tsis meej na. Yog li ntawd tom qab wb ntaus ntses, kuv ntaus ntses tas wb muab cov nam uas wb thaij ntawm no na, muab cov video uas wb thaij ntawm no coj los mus mloog ces muaj cov suab nkauj ntawd nkag ntau ntau rau hauv, xej xob ntau rau hauv ces ntshai tsam tsoom phooj ywg sawv daws cov mloog cov saib tsis nkag siab tsis to taub hais tias wb hais dab tsi thiab dab tsi nrov vig qas voog rau hauv xwb ces kuv thiaj muab coj los phaj dua lus tshiab li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias nej leej twg nyiam noj ntses nyiam laij hav dej ib yam li kuv no thiab tuaj pab nrog kuv saib na. Wb yog ib niam txiv uas nyiam nyiam ua loj leeb ncig teb ncig chaw rau qab teb qaum teb xwb, tab sis mas wb nqa rawv ib lub niag vas thiab ib txoj ncag hlua zoo li no khi rawv lub vas ces mus txog tej ntu dej twg los yog tej chaw twg ntxim muaj ntses ces wb yuav tau ntaus ntses, mag thiab tsis mag los wb yuav tau ntaus tau pes tsawg tus los yog yus li ntses yus ntaus tau khwv noj ntawm yus txhais tes. Tab sis mas lawv ntaus coob coob kawg, lawv ntaus ntawm no yog thaj chaw ntawm no yog ntawm Huab Pas Mob hauv lub qab choj Huab Pas Mob no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces lawv ntaus cov vas loj loj ces lawv tsis mag na, lawv laib sib sib xwb na, lawv mag sib sib xwb. Tiam sis mas kuv lub vas no yog vas qhov me ces cov me nyuam ntses no coob li coob ib sim neej ntag lauj. Tsoom phooj ywg los coob tiag tiag li los coob kawg nkaus li ces kuv tab tom mus rub rub lub vas no ces pob zeb los ntau li ntau thiab ces daig qhov txhia qhov chaw daig ces pem ces nrad ces poj niam tuav txoj hlua ces poj niam siv zog nrov rub, poj niam kuj ntshai tsam zaj tom kuv thiab ces poj niam siv zog nrov rub sab nraud ho kuv siv zog nrov mus npo hauv ces nej sim saib saib tau ntses coob los tau ntses tsawg, ntses loj los ntses me ntuj. Dawb qas vog li no xwb ib tsoom phooj ywg, dawb qas vog li no xwb tiag tiag li no tsis yog dag na, tsis yog thaij nam ua si na. No yog yus txoj kev nyiam txoj kev ntshai txoj kev khwv noj khwv haus tau ntses coob tiag tiag li. Ob tug no yuav poob nram yuav dim rov qab thiaj los txhom rau nkaus rov qab coj los tso rau ntawm no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej los saib na, mag coob npaum li no na yuav ua cas daws tag. Yog hais tias cov loj loj luaj ib xib luaj caj npab tej no ces yus kuj zoo lub siab hlo lawm thiab, tau ntau npaum no ces xav tias ntshe yuav tau ib qho nqi roj lawm no na, yuav tau ib qho coj mus muag ces yuav tau nqi roj lawm, tab sis mas ho tau cov me me li no xwb ces kuj yog laj daws kawg nkaus li thiab, tab sis zoo lub siab kawg nkaus hais tias yus muaj peev xwm ntaus tau ntses, cov ntses no nyob qhov dej tob tob xwb yus tseem muab tau noj. Sawv daws pom lawm kaum like kaum share na. สวัสดีครับผมนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ นี่คือป่านะครับ คือผมไปหาปลาได้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไซส์มา ไซส์ขี้มันออกแบบนี้นะครับผม เอามาย่างให้มันแห้งนะครับ ดูกันวิธีย่าง อันนี้หมักไว้ก่อนนะครับผม นี่เครื่องหมักนะครับ นะฮะผมครับ น่าอร่อยจริงๆเลยนะครับ อันนี้เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ นะครับผมนะครับ มาครับ ดูนี่ครับ นี่ครับผม วิธีการย่างปลาให้มันแห้ง ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ต้องใช้นี่นะครับ แก๊ส ใช้แก๊สแบบนี้นะครับ แล้วก็เตาถ่าน ดังถ่านนะครับ ดังถ่าน ไม่ต้องใช้ฟืน ไม่ต้องใช้ถ่านอะไรเยอะแยะมากมาย ก็แค่เหมือนเราแต่งกิน แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น น่าอร่อยจริงๆเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ ตัวเล็กก็ 2 ตัวโลนะครับผม นะฮะ ตัวใหญ่ก็ตัวละโลนะครับ อย่างเช่นก็นี่ครับ อย่างเช่นไซส์นี้นะครับ แล้วก็ไซส์นี้นะครับ ตัวละโล ตัวละโลนะครับผม ใครที่ชอบกินปลาอย่างผมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ